Bienvenue pour un petit moment de pause. Je te laisse t'installer confortablement et merci d'être là. Je n'aurais jamais dû pousser cette porte, ni choisir cette robe qui épousait mes courbes comme une seconde peau, ni laisser mes talons claquer sur ce marbre froid résonner dans ce silence de cathédrale. J'avais 21 ans, innocente, dangereusement curieuse. Une simple course pour papa, un dossier oublié, rien de plus, me disais-je. Une faveur, une toute petite faveur. Mais dès que j'ai franchi ce seuil, ce palier de marbre et de mystère, j'ai su que j'entrais dans son territoire, sa forteresse d'acier et de désir. Et lui, il ne s'est pas levé, il n'a pas souri, juste ce regard, comme une caresse brûlante, comme une promesse interdite. Il était le patron, l'homme que les autres hommes envient et que les femmes fuient par instinct de survie. Mais moi, je l'ai défié du regard, sans ciller, jusqu'au vertige. Je n'avais jamais ressenti ça, cette nudité habillée, cette vulnérabilité délicieuse. Il ne parlait pas, ne bougeait pas, mais l'air entre nous, tendu et pesant. Il s'élevait. Chacun de ses pas était une note de musique, un battement de cœur, une promesse. J'ai serré ce dossier contre ma poitrine, dérisoire armure de papier, et il s'est arrêté, à portée de souffle. Son parfum m'a enveloppé, cuir, santal, danger. J'ai senti le poids de son désir sur ma peau, mon pouls qui s'affolait dans ma gorge, ma respiration qui devenait musique. Et pourtant, ses mains restaient sages, cruellement sages, mais son regard me possédait déjà. Et moi, je brûlais de l'intérieur pour lui. Sa main m'a effleuré. Le temps s'est arrêté. Mon cœur a explosé dans ma poitrine. J'ai fermé les yeux. Entrouvert les lèvres, j'attendais. Son baiser, sa conquête, ma chute. Mais sa main a simplement écarté une mèche tombée sur ma joue. Une caresse de plume, un tourment. Cette mèche qu'il a replacée, avec une tendresse cruelle. Et il s'est éloigné. Il m'a abandonnée. Là, dans ce brasier qu'il avait allumé, j'ai mis une éternité à retrouver ma respiration. Puis je suis partie, les jambes tremblantes, le corps en feu. Il aurait pu me posséder. Là, tout de suite. Mais il a été bien plus cruel. Il n'a rien fait. Et ce vide, ce manque m'a poursuivi des jours entiers. 7 jours de torture, puis l'invitation. Quelques mots griffonnés. Pour vous remercier. Mensonge. Délicieux. J'ai choisi mes armes. Rouge à lèvres carmin, robe noire, sans pitié. L'ascenseur m'a porté vers mon destin. Quand la porte s'est ouverte, il était là, adossé au chambranle. Magnifique prédateur. Pas un mot, pas un sourire, juste ce regard qui me déshabillait déjà. Le dîner n'était qu'un prétexte, une danse, un préliminaire, vin pourpre, chandelle complice, silence électrique. Chaque gorgée était une caresse sur mes lèvres, chaque silence, un murmure sur ma peau affamée. Puis il s'est levé, a contourné la table, prédateur, implacable, sa main sur ma nuque, possessive, maîtresse, ma peau s'est tendue comme une corde de violon. Cette fois, il n'allait plus reculer. Son baiser a détruit tout sur son passage. Il n'a pas demandé la permission. Il a pris, conquis, dévoré mes lèvres, mon souffle, mon âme. Ses doigts ont tracé des chemins de feu sur ma peau, ma gorge, mes épaules, puis mes seins. Je me suis donnée, entièrement, sans retour. Il m'a soulevée,
comme une plume, une offrande. Sa récompense m'a porté jusqu'à sa chambre, un écrin de pénombre et de luxure. Ma robe a fondu sur le sol, comme mes résistances. Ses mains m'ont exploré, millimètre par millimètre, avec une lenteur de supplice. Il me lisait, me déchiffrait, me possédait. Le drap, sous ma peau nue, soie et promesse, sa paume entre mes cuisses tremblantes. Il m'embrassa lentement puis, ses lèvres sur mon ventre, mes hanches, mes secrets, sa langue impitoyable, experte, divine. Mon corps s'arc-boutait, se tendait, suppliait. Il savait exactement quoi faire, comment me faire chavirer. Quand il est entré en moi, lentement, profondément, implacablement, j'ai explosé. Mes jambes l'ont emprisonné, mon ventre s'est contracté, mon cœur a cessé de battre. J'étais entièrement sienne. Je voulais qu'il décide, qu'il dirige, qu'il guide. Encore et encore, les vagues, les frissons, les cris. Mon corps dansait sous le sien, s'abandonnait, se perdait, jusqu'à ce que le monde explose et que je disparaisse. Le matin, j'étais toujours là dans ses draps, emmêlée dans sa chemise, dans son parfum. Le café chantait dans la cuisine. Il était là, pieds nus, vulnérable pour la première fois, humain. Quand nos regards se sont croisés, il a dit mon prénom, comme une prière, comme une promesse, comme un aveu. Et moi, j'ai souri parce que j'avais compris, interdit, et pourtant inévitable.